বহুত বাৰ চলা তুমি। ভাল কাম কৰিলে চলে। I will resign the MLA scheme pu abang lo. Numal Momin, go back! Go back, go back! Numal Momin, go back! Go back, go back! Numal Momin, down, down! Down, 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 down! BJP MLA, down, down! Down, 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 down! No autonomous state! Yes! No autonomous state! Yes! Doctor Numal Momin, go back! Go back, go back! Doctor Momin murdabad! Murdabad, murdabad! Doctor Momin murdabad! Murdabad, murdabad! Doctor Momin murdabad! Murdabad, murdabad! No autonomous state! No rest! No autonomous state! No rest! Doctor Momin murdabad! Murdabad! Biswa Sarma murdabad! Murdabad, murdabad! Himanta Biswa Sarma murdabad! Murdabad, murdabad! Himanta Biswa Sarma murdabad! Murdabad, murdabad! Doctor Tuliram Ronghang murdabad! Murdabad, murdabad! Anti Karbi Party murdabad! Murdabad, murdabad! Anti Karbi Party murdabad! Murdabad, murdabad! No autonomous state! No rest! No autonomous state! No rest! To neli Duarbagori APHLC IT cell ahin pen arjulang, nanglitum ladak Duarbagori mate Dolamara along setame nanglitum pini Doctor Momin amephi kailo. Lasi penang atum ke jongsi nangli che-withdraw dri pulote Doctor Momin aphan isi angdeng thetan kangsai pon doji puta penang atum kachesong social media along paklangdunlo. Lapen alangliphan camping kevangji aphan setame isi nelitum ahoi pen ke kekham kheda doji puta kachesong dolo. Lasi nanglitum ahin pen kopi asai angdeng si dengji non kevangji jongsi che-withdraw dri pulote? Nangli Duarbagori APHLC amei phu ahin pen. Neli to kardom nang aphrang pini nanglitum aphan setame laso alam chenang karju pon aka kiro kilo. Apor nangchenang thekpo, lasi nelitum 26 nong Duarbagori APHLC pen ke jasemet nelitum kipudunji ba rat aphan kethandunji ke lahenlo. Non ke nelitum Kakojan pen ha Prem Kro-an abang ke Howraghat si parlo. Lake delimitation aput ateng pen ke alangliphan Kakojan pen Prem Kro-an Duarbagori abang ke chethakdaklo pusi lapu abang ke Momin ke campaign kevangji amat akam ta avelo sitame nelitum 26 nong Duarbagori constituency abang ke thak kelang pusi non Duarbagori jasemet polling sirkep dolang. Momin aphan vote kin kejokji a polling station non amat nangkeparlo Bokajan LA pen polling sirkep dolang. Laso polling sirkep along alangli jongsi rat angno je la ne keningje chokchedetlo pu alangli chikubir the dukute kevangji MLA election ahut abang ke alangliphan nelitum 26 nong Duarbagori APHLC pen ke alangli MLA polling alilo, athema alangli ke election ahut abang ke alang ke public si cheplang nangkokji, alangli along security ta la-an avedetji. Laso apotsi alangli sitame halaso ahut jongsi alangli campaign kevang pen Hemprek amen ba la 244 amen nangke-en pensi vote nangkechohang pute alangliphan abang ke meeting kedo longji kalilo 26 nong Duarbagori along abang ke alangliphan abang ke Okhomia atum kipu ason le puhu kheda pu. Alangliphan abang ke rat kurpak pensi alangliphan ke arplung nangkokpo. Nelitum 26 nong Duarbagori APHLC pen ke. Lasi alangli rat aphan nangpachobeiji. Halaso ahut Hemprek amen si nang-enji. 244 amen si nang-enji. Momin hem vote nangkechangji ke. Lasi halaso ahut nelitum sitame la polling sirkep along alangli vote nangkechohang ahut abang ke nelitum sitame sodak pen APHLC pen ke nelitum abang ke alangliphan abang ke arju nangkokpo, alangliphan action en nangkokpo. Action ke-en mane kopilo pute alangliphan vote kepapipedetji aphan ba alangliphan campaign pavang longledetji aphan abang ke nelitum Duarbagori APHLC pen abang ke sai dengpon nangkokpo. Lapen ke ako ingdeng si abang ke ako neli choningri thuji abang ke lalo, nelitum 26 nong Duarbagori APHLC atum si keklem nangchotji laso asai angdeng ta kali. Pini Congress atum ta nangklemdun me, pini BJP atum ta nangklemdun me, ASDC atum ta nangklemdun me, CPIML atum ta nangklemdun me, lapen social organization atum KSA punon, Karbi Rong Asar atum punon, akaprek kaprek atum organization atum ta dopik le. Hala hai atum sitame laso angdeng ke nangchisongdun melo. Jongsi Karbi Anglong akemang hemprek aphan ba hemprek 244A pachunvek nangji pu jongsi anuttin aning along ta do, ba kematha do, khei kachinghon do, khei kesung pajokji pute, alanglitum tame thurpak pen, alanglitum tame nangchisongdun nangji ke-ot dolo pusi, neli Karbi Anglong arat do-an aphan, a-tribal do-an aphan sitame neli ke 26 nong Duarbagori APHLC amei pu pen neli kachiningri pon ke lahelo. Lasi jongsi neli ako puthu oi kelo, Doctor Momin jongsi alangli non kevangji 2026 election ahut la alangli kaningje aputhak jongsi alangli ako kachikubir ave pute alangliphan ke lake kevangji MLA election a-campaign ahut si alangliphan abang ke rat pen nelitum sitame ingsaipo, kangsai mane pilo alanglitum ladak polling sirkep along abang ke alangli kengpak ta nangchibilongle nangji pusi 26 nong Duarbagori APHLC pen ba nelitum Karbi Anglong APHLC hoi pen ke nelitum ke sodak pen pachinilo. Kardom.